Hiăp Adai hrơi pă, amăng hrơi Khua 22 thŭn đăo C. Tơlơi mơak klă pơhmư̆ brơi Yêsu Kristô Khua tui ơi Luka pô mơyang. Ư-ang kơ Ih, ơ Khua Yang Adai. Črăn 5, mơ̆ng glông 1 truh kơ glông 11. Jing lơm ƀing ană plơi pla trŭn nao pơ Yêsu Khua, kiăng kơ hmư̆ hiăp Adai. Kơplah Ñu dŏ ƀơi hang ia Genesaret, Ñu ƀuh dua boh song ƀơi trŭn ia. Ƀing pô mă akan trŭn buh hơñual laih. Hơnŭn Yêsu Khua đĭ ha boh song, song Simôn, hăng rơkâo Simôn čeo ataih ƀiă mơ̆ng lŏn. Laih anŭn Ñu ding dŏ pơtô ană plơi pla mơ̆ng song. Giŏng pơhiăp, Yêsu Khua laĭ kơ Simôn: Nao bĕ pơ ia tơlam, plĕ hơñual mă akan. Simôn laĭ glaĭ: Ơ Nai, gơmơi dleh dlan laih ha mlam anai, ƀu hmâo mă hơgĕt hơgĕt ôh. Samơ̆ tui hiăp Ih, kâo plĕ hơñual dơ̆ng. Laih ngă tui anŭn, gơñu mă akan tơkĕt tơkeng, hăng hơñual gơñu tơi yơh. Gơñu wơ̆t pơthâo brơi kơ ƀing gŏp ƀơi song pơkŏn rai gum. Ƀing anŭn rai hăng pơƀut bă blai dua boh song, tơl gơ̆ ƀiă kơdram. Ƀuh anŭn, Simôn Pơtâo kŭp ƀơi tơkai Yêsu Khua hăng laĭ: Ơ Khua, pơpĕ bĕ ataih mơ̆ng kâo, yua kơ kâo mơnuih soh sat. Ñu huĭ djơdjir wơ̆t ƀing pô dŏ tŏm Ñu mơ̆n, yua kơ akan gơñu hmâo mă laih. Tui anŭn mơ̆n Yakôbê hăng Yôhan ƀing ană Zêbêđê, gơyut gơyâo Simôn. Samơ̆ Yêsu Khua laĭ kơ Simôn: Anăm huĭ ôh, mơ̆ng anai ih amra mă akan mơnuih. Čeo song glaĭ pơ lŏn dơ̆ng, gơñu lui hĭ abih hăng tui Yêsu Khua. Anŭn hiăp Khua Yang Adai biă. Bơni kơ Ih, ơ Kristô Khua. Bơni kơ Ama Adai, bơni Yêsu Khua, bơni kơ Pô Jua. Ơ amai adơi ah, ƀăng hrơi anai ta phrâo hmư̆ hră ơi Luka čih. Khua Yang Yêsu Ñu dŏ ƀơi lŏn ia ta đưm hlâo, Ñu hyu pơhmư̆ brơi tơlơi klă bruă hiam djŏp glông djŏp jơlan. Anŭn ta hmư̆ ƀăng hrơi anai, ơi Luka čih, Khua Yang Yêsu Ñu pơtô hiăp Adai kơ ƀing ană plơi pla ƀơi kiăng ia, ƀơi kiăng ia Genesaret, Ñu dŏ ƀơi song Ñu pơtô. Anŭn yơh tŏ ta anai ta phrâo hmư̆ Khua Yang Yêsu Ñu ƀuh tui anŭn ƀing ană ƀôn sang, Ñu uaih kiăng hmư̆ hiăp Adai. Anŭn yơh tŏ ta anai ƀing ta phrâo hmư̆ Khua Yang Yêsu Ñu ƀuh song dua boh ƀơi tơdrŭn ia. Anŭn Ñu đĭ ha boh song. Song anŭn song Simôn. Anŭn Ñu rơkâo Simôn kiăng kơ čeo ataih ƀiă mơ̆ng lŏn. Laih anŭn Ñu pơtô ƀing ană plơi pla mơ̆ng song. Giŏng Ñu pơtô, Ñu laĭ kơ Simôn: Nao bĕ pơ ia tơlam, plĕ hơñual mă akan. Anŭn Simôn ñu laĭ glaĭ kơ Yêsu Khua: Ơ Nai, gơmơi dleh dlan laih ha mlam anai, ƀu hmâo mă hơgĕt hơgĕt ôh. Samơ̆ tui hiăp Ih kâo plĕ hơñual dơ̆ng. Laih ngă tui anŭn, gơñu mă akan tơkĕt tơkeng, hăng hơñual gơñu tơi yơh. Gơñu wơ̆t pơthâo brơi kơ ƀing gŏp ƀơi song pơkŏn rai gum. Ƀing anŭn rai hăng pơƀut bă blai dua boh song, tơl song ƀiă kơdram. Anŭn yơh ta ƀuh tơlơi hling hlang. Ta hmư̆ Simôn Pơtâo anai wơ̆t kơ ƀing adơi ayŏng ñu, ƀing ñu mơnuih mă akan. Anŭn ƀơi akan dŏ ñu thâo, ƀơi anih akan ƀăng ia, anŭn ñu thâo abih yua kơ ƀing ñu juăt mă akan yua kơ tơlơi hơdip ñu. Mơ̆ng tơlơi ñu mă akan yơh, anŭn ñu thâo abih ƀơi anih akan dŏ. Samơ̆ ñu lĕ ƀăng ta phrâo hmư̆ hiăp Adai anai. Ñu lĕ sa mlam laih, ñu tleh tlen, ƀing ñu mă akan sam, ƀu hmâo mă djơ̆ hơget hơget ƀơi ôh. Samơ̆ Khua Yang Yêsu ñu kiăng kơ plĕ hñual dơ̆ng ƀơi anŭn. Samơ̆ ơi Simôn pơtao anai ñu lĕ: Tui hiăp ih, kâo plĕ dơ̆ng. Lơ̆m anŭn ơi Simôn pơtao anai plĕ dơ̆ng ƀơi hiăp Khua Yang Yêsu črâo brơi, jing ñu plĕ, jing ñu ƀuh yơh akan tơkĕt tơkeng tơm hñual ñu tơi hĭ, lĕ ñu iâu ƀing song pơkŏn dơ̆ng, ñu duñ hăng pơƀut dua boh song ƀiă kơ dram akan lu anŭn. Jing abih bang ƀing ayŏng adơi ñu mă akan anŭn wơ̆t kơ Simôn ñu huĭ, ñu tơtư̆ ñu čhir mơ̆ng blung ñu mă akan ñu ka thâo ƀuh ôh akan tui anŭn. Samơ̆ hrơi anai ñu hmư̆ tui hiăp Khua Yang Yêsu lĕ, ñu ngă tui hiăp Khua Yang Yêsu anŭn jing ñu hmâo mă akan tơkĕt tơkeng anŭn jing ñu huĭ. Anŭn jing ơi Simôn pơtao anai ñu kŭp kŏ ƀơi tơkai Yêsu Khua, ñu laĭ: Ơ Khua, ih pơpĕ taih bĕ mơ̆ng kâo, kâo mơnuih soh sat. Anŭn kâo bơni ƀăng tơlơi hơdip ană mơnuih ta ƀăng rĭm hrơi. Tơdah ta ngă tui hiăp Khua Yang Yêsu, tă bruă Khua Yang Yêsu, tăn tui hăng ơi Simôn anai jing bŏ blai kơ tơlơi rơnŭk rơnua, bŏ blai kơ tơlơi hơ̆k mơak yơh ƀăng tơlơi hơdip ta. Samơ̆ ană mơnuih ta anai ta ƀu kiăng hmư̆ ôh. Hmư̆ samơ̆ ƀu ngă tui ôh, tui hăng kâo anai kâo hmư̆ hiăp Adai ƀăng rĭm hrơi kâo đŏk. Samơ̆ kâo ƀu ngă tui ôh hiăp anŭn. Anŭn jing ƀăng tơlơi hơdip kâo ñu ƀu hmâo tơlơi rơnŭk rơnua, ñu ƀu hmâo tơlơi mơak ôh ƀăng sang anŏ kâo, lu kơ tơlơi pơrơjơ̆ pơrơsao, lu kơ tơlơi ƀu mŭt hrŏm ôh. Anŭn tŏ tă anai kâo ƀuh ƀăng hră ơi Luka čih, ơi Simôn pơtao ñu ngă tui hiăp Khua. Brơi ñu plĕ hñual ƀơi anŭn, ñu plĕ jing yơh kơ ñu. Laih dơ̆ng anŭn Yêsu Khua mă ñu, brơi bưng kơ ñu, kiăng kơ jing mơnuih hyu mă akan mơnuih, anŭn ñu hmâo bưng, ñu lui hĭ sang anŏ, ñu lui hĭ tơlơi hơdip ñu mă akan anŭn, ñu tui tlôn Khua Yang Yêsu ñu hyu pơmư̆ brơi tơlơi klă. Dêh čar pơtao Adai jĕ giăm laih hăng ană mơnuih, kiăng kơ abih bang ană mơnuih wơ̆t glaĭ pơ Ama Adai, kiăng kơ thâo kơhmal hăng lui hĭ tơlơi soh sat, đah mă čơkă pran khăp Ama Adai.